안녕. 저는 안겔리나예요. 오늘은 한국어를 배워요. Danas učimo korejski. Ovo je drugi deo osnovnog kursa Korejski kod kuće. Pričamo o stvarima koje želimo da radimo. 오늘 하고 싶은 일. 오늘 하고 싶은 일. 오늘 danas 하다 raditi, a 하고 싶다의 tema za ovaj sada deo želeti da. 한국어를 배우고 싶어요. Želim da učim korejski. 한국어를 배우고 싶어요. 점심을 만들고 싶어요. Želim da pravim ručak. 점심을 만들고 싶어요. 친구들이랑 놀고 싶어요. Želim da se družim sa prijateljima, odnosno da se igram. 친구들이랑 놀고 싶어요. 영화를 보고 싶어요. Želim da gledam film. 영화를 보고 싶어요. 잠을 일찍 자고 싶어요. Želim rano da spavam. 잠을 일찍 자고 싶어요. Ovo su sve rečenice i obrazloženje ovog gramatičkog nastavka. On izražava našu želju ili želju nekoga drugog subjekta da radi neku radnju. Možemo da stavljamo na ovaj nastavak i druge gramatičke nastavke, recimo da stavimo ovu gramatiku u prošlo vrijeme, buduće vrijeme i tako dalje. 내일 뭐 하고 싶어요? Sutra šta želite da radite? 내일 뭐 하고 싶어요? 내일 새 옷을 사고 싶어요. 오랫동안 사고 싶었어요. 그럼 같이 가요. 저도 사고 싶은 거 있어요. Sutra šta želite da radite? Sutra novu odeću želim da kupim. Vrlo dugo, orettongan, dug period, sam želeo da je kupim. Onda idemo zajedno, onda zajedno idemo. I ja imam nešto što želim da kupim. Neil, sutra, mo, šta, hada, raditi. Se, novo, od, odeća. Kada se doda nastavak ovaj ili r za objekat u rečenici, onda, pošto se završava na suglasnik s, od, ode gore u kružić i postane opet s i bude osr. Ukoliko se neka imenica završava na samoglasnik, dodajemo r, a ako se završava na suglasnik, dodajemo r za objekat u rečenici. 오랫동안, dugo, sada, kupiti. 그럼, onda, 같이, zajedno, 가다, ići. 저, ja, to, i, također, stavlja se uz imenicu i znači i ta imenica nešto može da postoji, može i da radi neku radnju. Sada kupiti, 싶은 거, go je stvar, ja imam neku stvar koju želim da kupim. I ta postojati, 있어요 u prezentu. Ok, hajde da provežbamo kroz praktične primere. Nekoliko stvari koje možemo da radimo, odnosno glagoli koje možemo da koristimo u rečenicama. A ja evo želim da uradim jednu stvar. 설명하고 싶어요. 설명하고 싶어요. Želim da vam objasnim. 공부하다, učiti. 공부하다, 이해하다, razumeti. 이해하다, 생각하다, misliti, razmišljati. 생각하다, 일하다, raditi, posao ili imati posla. 일하다, 요리하다, kuvati. 요리하다, 청소하다, sređivati ili čistiti. 청소하다, 사랑하다, voleti. 사랑하다, 결혼하다, venčati se. 결혼하다, 여행하다, putovati. 여행하다, 노래하다, pevati. 노래하다 i 수영하다, plivati. 수영하다. Svi glagoli hada znače raditi ovo nešto što stoji pre hada, u prezentu su hejo, u prošlom vremenu hesojo. Za njih je barem lako.
Idemo na primjere sa ovim istim glagolima. 한국어를 공부하고 싶어요. Želim da učim korejski jezik. 한국어를 공부하고 싶어요. 너를 이해하고 싶어요. Želim da te razumem. 너를 이해하고 싶어요. 조금 더 생각하고 싶어요. Želim da razmislim još malo. 조금 더 생각하고 싶어요. 일을 하고 싶지 않아요. Ne želim da radim. 일을 하고 싶지 않아요. 지 않다 negacija. 한국 음식을 요리하고 싶어요. Želim da kuvam korejsku hranu. 한국 음식을 요리하고 싶어요. 방을 청소해요. Tistim sređujem sobu. 방을 청소해요. 너를 사랑해. Volim te. 너를 사랑해. Bez persiranja, bez jo. 남자친구와 결혼하고 싶어요. Želim da se venčam za dečka, za mog momka. 남자친구와 결혼하고 싶어요. 지금 여행하고 싶어요. Sada želim da putujem. 지금 여행하고 싶어요. 노래방에서 노래하고 싶어요. Želim da pevam u karaokama. 노래방에서 노래하고 싶어요. 수영장에서 수영했어요. Plivala sam u bazenu. 수영장에서 수영했어요. Na ovom slajdu su isti primjeri, samo transkribovani na srpski. Sada radimo veznike u korejskom jeziku. Jedan od najčešćih je ku. Vezuje dva dela rečenice u jednu rečenicu. Znači, imamo radnju nakon koje sledi druga i obično taj ku prevodimo kao i onda. 한국어를 공부하고 한국에 가고 싶어요. Ovo su dve rečenice spojene u jednu. 한국어를 공부해요. 한국에 가고 싶어요. Učim korejski, želim da idem u Koreju. A ovako je 한국어를 공부하고 한국에 가고 싶어요. Želim da učim korejski i idem u Koreju. I onda da idem u Koreju. 조금 더 생각해요. 회사를 연락해요. U sadašnjem vremenu. U prošlom vremenu, kao što je ovdje, izvinjavam se, je 조금 더 생각했어요. 회사를 연락했어요. A te dve rečenice spojene u jednu. 조금 더 생각했고 회사를 연락했어요. Malo sam još razmislila i onda kontaktirala firmu. 노래방에 가요. 노래하고 싶어요. Idem na karaoke, želim da pevam. Ovako spojeno sa go u jednu rečenicu glasi 노래방에 가고 노래하고 싶어요. Želim da odem na karaoke i da pevam. I onda da pevam. Sada imamo veznik a, o ili he, so. Za ovaj veznik je bitno da znamo da je uzročnik neke radnje i da recimo druga radnja koja se desila u drugom delu rečenice ne bi se desila da se nije desila radnja iz prvog dela rečenice. Kako pravimo ovaj nastavak? Tako što uzmemo prezent glagola i umjesto jo dodamo so. I dalje nastavimo kako želimo. 집에 와서 바로 잤어요. 집에 와요, 바로 잤어요. Dolazim kući, odmah sam zaspala. Znači da nismo došli kući, ne bismo zaspali. 집에 와서 바로 잤어요. 열심히 공부해서 시험을 합격했어요. 열심히 공부해요. Učim naporno. 시험을 합격했어요. Položila sam ispit. 열심히 공부해서 시험을 합격했어요. Položila sam ispit jer sam naporno učila. 저 영화를 보고 싶어서 내일 저랑 같이 가주세요. 저 영화를 보고 싶어요. 내일 저랑 같이 가주세요. Želim da gledam taj film. Sutra molim vas, idite sa mnom. 저 영화를 보고 싶어서 내일 저랑 같이 가주세요. 저는 앉아서 먹어요. 저는 앉아요, 먹어요.
야 sedeći jedem. 저는 앉아서 먹어요. 책을 다 읽어서 책장에 놓아요. 책을 다 읽어요. 책장에 놓아요. I spojeno ovako, zato što sam pročitala cijelu knjigu, stavljam je na policu. 책을 다 읽어서 책장에 놓아요. Na ovom slajdu je opet transkripcija. A bavit ćemo se malo korejskom kulturom. Sada je na redu obrazovanje u Južnoj Koreji. Obrazovanje u Južnoj Koreji započinje vrtićem, 유치원, zatim deca upisuju niže razrede osnovne škole, 초등학교, i potom više, 중학교. U višim razredima osnovne škole deca počinju i da nose školsku uniformu, 교복, čiji je dizajn specifičan za svaku školu. Srednja škola, 고등학교, u Koreji traje 3 godine, a obično je upisuju deca od 15 ili 16 godina. Fakultet, 대학교, u Južnoj Koreji igra bitnu ulogu u daljem životu pojedinca jer ga rangira u društvu i pri zaposlenju. To ste možda videli u K-dramama, gde puno dece se čak od prvog razreda srednje škole priprema za fakultet, za upis na fakultet, jer im dalje zavisi u koje će firme moći da se zaposle i koji će krug njihov prijatelja biti i koji će im stalež taj fakultet doneti. U Koreji je jako bitno biti od integriteta, biti bitna osoba. 예술, umetnost, 예술 je generalni pojam, a 미술 označava likovne umetnosti i vajarstvo. 그림을 그리다, prezentu, 그림을 그려요, infinitiv, 그림을 그리다, naslikati sliku. 춤을 추다, u prezentu, 춤을 춰요, infinitiv, 춤을 추다, plesati ples. 사진, fotografija, 영상, video i 찍다, snimati, slikati. 사진을 찍다, 영상을 찍다. prezentu, 사진을, 영상을 찍어요. infinitiv, 사진을, 영상을 찍다. Snimiti fotografiju ili video. 책을 쓰다, u prezentu, 책을 써요, napisati knjigu, 책을 쓰다. 옷을 디자인하다, 옷을 디자인해요, dizajnirati odeću, 옷을 디자인하다. Što se tiče nauke, 과학, imamo 수학, matematika, 화학, hemija, 물리학, fizika, 생물학, biologija, 지구과학, geografija, zatim 가설, hipoteza, 이론, teorija, 연구, istraživanje, 실험, eksperiment, a ako se sećate, 시험 je ispit. 실험, eksperiment. 결과, rezultat. Razlika između ova dva glagola, 좋다, 싫다. 좋다, ja smatram da je nešto dobro. Dajem like. Like je u korejskom 좋아요. 좋다, glagol. 좋아하다 je sviđati se. 좋아하다. 좋다, smatram da je dobro. 싫다, smatram da je loše, ne želim to da radim. Na imenice se dodaje i ili ga, a uz glagole gi, 좋아요, gi, 싫어요. K-popi, 좋아요. K-pop je imenica. K-popi, 좋아요. Dobar mi je K-pop. Ja smatram da je K-pop dobar. K-dramaga, 싫어요. K-drame su loše. K-dramaga, 싫어요. 수영하기, 좋아요. Dobro mi je plivanje. Smatram da je plivanje dobro. 수영하다, plivanje. 수영하기, 좋아요. 운전하기 싫어요.
Mrzim da vozim. Vožnja mi je loša. 운전하다 voziti kola. 운전하기 싫어요. Ok, i s ovime smo završili za danas. Sada je red na vas. Naravno, niko vas ne primorava, ali mislim da je super da napišete 10 rečenica koristeći znanje stečeno tokom ovog dela kursa i da mi to pošaljete u DMs na korejski_jezik na Instagramu i da čekate da vam ispravim greške ukoliko ih ima. Ja ću to uraditi u najbržem roku, a vama može znatno da poboljša proces učenja korejskog jezika. Hvala na pažnji i 안녕히 계세요.